rumah panjai kitai. Ya kitai betemu baru baka selama nama berita kita diatu. Tu nyau sema-sema gawai tu dah. Tu kita kiruh nyendia ke gawai kitai ke taun tu. Okay. Jadi kitai pulai baru ngagai cherita tu berengkah ari tusun ti ke 124 tu. Jadi ba tusun ke dulu agi ari diatu kita udah ninga ke ubau nguji deka ngesan ne ramu ke udah diperekas iya lalu deka ngesan nya mai iya ke rumah. Ulih enda ramu nya desan ubau sekali neh. Laban iya ke enggai kiruh, ku iya enggai nikal baru ngangkut ramu nya dua tiga kali. Nyamai tak bai sekali aja. Nya ku ati orang lelaki nya tadi. Nya alai udah nibung seduai lansam ke manggai ke perekas ramu nya ngagai bau iya tadi. Dia ubau kelalu ngenjing kediri deka nyingkang bejalai. Nya meh ku cherita weh lebuh iya ke deka nyingkang nya tadi dia deh tudah ubau nyau ga guir nyau ga giut baka ke deka tumbang baka kena ga. Nibung seduai lansam agi ngenan ka kedua dua ujung perekas ramu nya tadi enggai ka Tak enda alah angkat ke ubau. Enti nyema ramu nya enda alah angkat ke iya, tentu perekas ramu nya lalu ninggang iya. Nya ke dikirau ke nibung seduai lansam. Nya alai munyi ke didinga kita ba tusun ke dulu agi hari tu dah. Nyau beteranting urat rekung tudah ubau tadi. Mata iya pelut-pelut. Ai nya nama nya bekenying nyingkang deka ngesan ramu nya. Keti enggau ulih asai eh. Ti enda ulih lengka ku enggau kapa deka ngiruh diri pia ku lansam madah ku bau. Anang bangat merinsa diri enggau utai ga berat. Ngengai pa nikal baru ga pia ku iya. Ngibung pan sama baka nya mega ngasuh ubau tu ngelengka ka perekas ramu nya tadi enti ta enda ulih asai. Dinga seduai nya ngasuh iya ngelengkah ke ramu nya dia ubau semuti ke ulih nyaut ulih ulih ka ku iya nyaut nyu semadi. Turah tuai ke nyawa nya tadi. Ninga iya madah diri ulih ngesan nya. Taja pan baka kena ulih dah. Dia deh nyibung uhh seduai ubau pan tak semina ngemata ke aja. Seduai nya tadi udah nya neh. Taja pan ubau da peda seduai iya nyengau rinsa ngesan perekas ramu nya. Tang iya majak bejalai. Bisi meh nya baka ke deka tumbang, baka ke deka jerepi meh nya. Tang agi ga ulih tan. Nibung seduai lansam meda ubau majak lebuh ke nya tadi nempa nempik punggung iya lebuh ke bejalai ngesan ramu nya tadi. Peda seduai iya lentang agi ga singkang iya ke mua. Udah ke nepa nempik punggung nya tadi. Nya meh nibung seduai lansam tang ngenung diri meda ubau nya tadi. Nyau menyana agi singkang iya ke mua ake. Nyau ke lama-lama ubau penyuai iya sene. Nadai da peda seduai iya agi. Nyau udah din iya nya bejalai tadi. Nibung seduai lansam sama ngilik pala seduai iya irau ati meda ubau amat. Amat besemangat amat ne iya nya tadi. Ati ke amat mutus ngesan perekas ramu nya. Aaa ubau pa nyau mega nadai da peda seduai agi. Dia nibung seduai lansam sama perening pangan diri. Nah beti ga tuai ka ku lansam nanya ipar iya nibung. Sam meh tang engka tua nya enda ngering unggal ubau ngesan perekas sekali baka ngi iya ku nibung nyaut lansam. Nyadi pemayuh ramu ke udah di tugung ke seduai dia pen kurang lebih ga baka ngi ubau tadi. Ngi lansam nyengala bisi empat lumpung anak tebelian ke kira mesai pah ka dikena nganti tiang tungkat sebelah baru rumah enggau ba tanju. Udah nya bisi dua batang kayu bukai ke sama bela kering lalu berat mega. Ni nibung pia ga bisi enam batang udah ditetak. Lama seruai mipar nya betinung berunding mai ramu nya tadi ne. Sekali ke nya dangkut tauka desan sekali baka enggau ubau kini. Nyadi dalam ati seduai din seduai iya sama ngasai ke ramu nya nyangka enda ulih san sekali. Baka enggau ubau. Nyau ke lama-lama seduai iya ke berunding dia seduai iya tak ninga jaku orang. Nama utai da perunding ku seduai mipar agi. Ila seduai bangat alah laban ubau siku da. Ubau nya deka datai da rumah iya diatu. Ketawa iya meda seduai enda talah ke iya. Ku Uria bejaku. Tang mua nadai da peda. Taja pia seduai iya asai ke ngelala jaku nya tadi endang sigi orang ke selalu begulai enggau seduai ngelama tu iya nya Bunga Nuing. Udah ninga jaku Bunga Nuing nya tadi dia seduai iya sama deka nitih ke ubau. Iya nya merekas semua ramu ke udah ditetak udah ditugong seduai nya tadi nya sekali. Alah enda alah sigi nguji meh pia iya. Ti bangat enda alah ka penda dangkut dua tiga batang naka ke ulih san sekali meh. Udah nya seduai perlu mindah ngiga wi tauka sebarang randau deh. Baka enggi uhh nama nya tadi ngiga wi baka enggi ubau nya tadi tauka randau baka randau ke medu kinih dikena merekas ramu nya. Lebuh ngiga utai kena merekas ramu nya tadi dia langsam nyu tingat ke utai ke udah ulih iya sekumbang ke datai ba menua sida neging dia. Ukai enda iya nya tadi bisi bulih rantai babi enggau taring tunggal babi belang iya ke ngelung ke menung ulih iya ba pan ulu Sungai Biru. Kai beli enda lagu aku enda ingat mai utai dua iti nya. Ti nya bisi ba aku ka ulih aku ngesan ramu nya sekali baka enggau lubau. Pia ku lansam bejaku mutap diri dalam ati iya. Rumah pama endar ga penyauh. Ari nya deh tau enti nyema iya nikal ke rumah ke orang pan tu berunding nama kebuah iya tak pulai enda lama. Nya mih iya bejaku ke kutap diri. Nama dek irau lansam. Bisi semua utai ke udah diberi aku ngagai nuan ditu deh. Nyin uji dek ngagai batu ke udah dugau semak tingkah nyin. Bisi utai dek din. Nya meh kena dek legi. Balut ke dek ba punggung dek. Ni utai kena ulih bai dek enti dek ngena pengaruh nya. Unggal diubau nemu iya. Taja iya baru bulih utai. Leban ti iya deka ngereja utai berat dia taring juga meh ulih iya diberi aku nya sigi enda lengka ke iya. Ti iya mindah jauh. Ti nadai pengaruh nya dini unggal diubau nya ulih ngesan perekas ramu nya. Udah seduai empulo nikah jadi enda lama da agi pengaruh dinya enda tau enda ditu nya lansam. Pia ka. Ngi unggal di ubau. Padah ke iya. Ti iya deka nyangkai di tau meh tang ti iya ka kediri nya lebih manah. Laban aku ke mai di kitu lalu ngemata ke di sereta meri di pengaruh nya alai aku nya. Enggai nyengala meda di nya pedis ga ngereja pengawa. Aku ke ngambi pengaruh taring babi tunggal. Enggau rantai babi nyadi rumah din lalu mai iya kitu. Enggai ke dei tak malu jamah ubau enggau ipar di nibung. Nyadi ipar di nibung iya endang lama udah ngibun utai ke diberi kami lebih agi ari Bujang Ilau laki Empulu suba. Ingat deh jako lebuh tua ke berandau ba munggu nyin tadi. Pia ke bungai nuing bejaku enggau lansam. Maya nya iya enda ngayan kediri baka lebuh seduai ke berandau dulu agi ari nya. Aaa bungai nuing pan nadai bejaku agi lansam lalu mansang ngagai batu sigi ke dugau ba tingkat tebiang enda jauh ari iya ke bediri nya. Datai iya dia, iya lalu tepeda ka taring babi tunggal enggau rantai babi ke ulih iya dulu agi ari nya. Pengaruh dua iti nya tadi lalu tanchang ke iya ba punggung ditinggang iya ngena baju iya. Nya alai enda dipeda udah iya bulih wi tauka rutan sereta enggau randau dikena merekas ramu. Dia deh seduai lalu sama pulai baru ngagai ramu nya tadi ngambi ke nyamai diangkat ke agi udah ke diperekas. Dia seduai tadi lalu ngaga penyandih alai nyandih ke ramu nya. Kati asai ade perekas sekali ngitua tu ti tenda ulih san sekali ka penda nikal baru ke tua kitu negi bai hari tu agi tinggi pia ku nibung bejaku enggau lansa. Meda dulu mih ka ti asai iya enda ulih san sekali negi. Ka penda buka baru ga perekas nya. Ni engka iya ke ulih san ka nya ke tanchang negi pia ku Lansam. Meda baka nya dia seduai iya lalu nusun ramu nya manah manah ba penyandih nya tadi. Udah deh tusun lalu deh perekas deh tanchang ari kedua dua ujung. Enda lama seduai iya merekas nya. Udah nya seduai lalu sama bebai duduk ngetu nginsap dulu sebedau mupuk. Udah nginsap enda lama nya tadi seduai iya perlu bebai mupuk. Uji ke dulu madi ti asai ulih san pajak ke meh. Ti tena alah munyi ketua tadi ka penda nya dibuka baru perekas nya ku nibung bejaku ngulan sa. Tau mika pia meh. Sapa tua dulu deh, ku Lansam. Nuan meh dulu adik. Negi aku nitih ke dudi, nitih ke dik ari belakang, ku Nibong. Ninga nya dia Lansam lalu mansang ngagai perekas ramu iya. Iya ke ba penyandih. Datai iya dia, iya lalu ngengkah keramu nya ngagai bau iya sereta lalu bekenying ngangkat keramu nya manggai ngagai bau iya. Nibung agi bediri tetegir ngemata ke lansam ke ngangkat keramu nya ngena bau iya. Sekali lansam tu tadi demuh dinga iya. Peda kenu ramu nya udah manggai ba atas bau iya. Lansam lalu nyingkang bejalai. Peda ta suman orang empu nyingkang weh. Taja pan terubah tak belubah. Bah mupok ku ika pia ku lansam. Lama agi lantang agi ke singkang iya bejalai ke menua agi. Udah nya nyun nadai da peda nibung agi. Apu, amat antu magang sida tu. Tena beleman ngesan perekas ramu mayuh nya. Enda patut enda berat ramu nya pelawa aku. Kadang ku tu negi ulih ne. Pia ku runding nibung bejaku dalam ati. Meda lansam ti nyun ari agi dipeda. Dia nibung perlu nguji manggai ka perekas ramu nya agi bau iya. Angkat ke iya sepi te sama pemerat tai nya tadi pama pemerat nya. Lalu empai ulih tepanggai ba bau iya. Kedua kali iya ngangkat ngena bau iya baru terangkat mimit. Sepi iya bedau tentu ulih. Sandih ke iya baru ngagai penyandih nya tadi. Apu deh beketu nadai orang nulung aku manggai ke ramu tu. Negi ngagai bau aku. Orang udah nyau mega. Pia ku Nibong mutap. Ketiga kali iya nguji manggaika perekas ramu nya agi bau iya, agi ga ke kusir. Dia nyebung enda liat agi ati, iya perlu ngangau nyapa. Oi ni kita antu ke nulung mandung aku ngelama tu. Kitu meh nulung aku manggaika perekas ramu tu ngagai bau aku. Mar endar ku tu negi. Malu aku tu negi. Alah jamah ipar aku lansam enggau unggal aku bau. Enda tesan ke perekas ramu tu. Pia aku nibung besampi. Enda lama udah nya dingai tak bejaku orang. Tubuh adai da peda. Amat malu madai nibung ti enda tesan ke ramu nya. Iga deh bangat alah jamah orang ke baru deh. Ti ende enda tebai ke ramu nya sigi ketawa ipar di lansam seduai unggal di nabau negi. Nadai ngawa nya nibung tu aku nempap betih di dulu. Ku ri nya sepi iya tak berasai begetar betih iya deh tempap ku ri nya. Tubuh nadai deh peda nya bepuk meh deh diatu nibung ipar di lansam. Udah datai ba jalai besai unga di ubau jaga deh datai benung berandau enggau apai di tuba ba ruai iya diatu. Ku orang nya taja tubuh iya enda deh peda tang nibung enda sigi ngelala nyawa nya nyawa ba ngenuing. Udah nya tadi dia nibung lalu nguji manggai ka perekas ramu nya ngagai bau iya. Peda kenu punggang ramu nya iya ke nuntung ba tanah tak lalu baka ke dangkat ke orang. Udah perekas ramu nya tadi nyau enda ke kebut agi ba bau iya nibung lalu bejalai. Terubah asai ke deka labuh perekas nya ari bau iya ke ngujung ke iya nyau deka rebah da tepan ramu nya tadi. Nasit jari iya sempat. Nangkap anak raras kira ke mesai betis endur iya beretan. Laban anak raras enta deh semak iya ke ngesan ramu nya, iya pen enda ke nyadi rebah. Nibung lalu ngadu ke singkang iya baru. Udah nya baru iya ulih bejalai. Ti iya baka kitai meda iya sigi baka ke nyau deka enda ulih iya. Perekas ramu nya tadi gaya iya. Tang nyangka laban iya kenyau beperansang ninga jaku bungai nuing nya tadi nya ulih ga ramu nya san iya. Aa diatu kitai nikal ke pun baru ngenang tudah ubau ke dulu tadi laban ke ramu ke san iya. Tak enggau pengabis tulang meh tudah tuai naban ke ramu ke san nya tadi. Ransing amat ati iya taja pan ramu nya sigi berasai berat amat asai ba atas baui dia. Iya masai iya deka rebah dia jari iya sigi semampai nempap pengaruh taring makuk iya ke ditangkin iya ba punggung tadi. Enti taring nya ditempap iya lalu udah nya ubau tu sigi besampi iya minta diri kering enda lelak. Dia iya enda ngasai ke ramu peresan inya tadi sigi bisi berasai lempung sepi iya. Terubah asai ke deka ngetu tang iya nyau berunding ti iya ngetu negi sapa ke nulung iya deh ngangkat ke ramu nya ngagai bau iya. Nyepi ramu nya bisi berasai lempung dia ubau lalu besemaya deka naban ke ramu nya datai ngagai ujung tanju tuba dia. Telengkat di lengka ke enda betul agi din meh ba ujung tanju aya tuba. Pia ku ati ubau tadi. Endang ba amat mutus ati iya. Enda mudah ngetu ngapa ba rentu jalai. Udah iya mutus ati tadi enda ngetu ngapa. Dia di ubau pan lalu enggau ka ulih. Pengabis tulang ngeruntu kenu iya ngesan ramu nya semanjai jalai datai da rumah. Iya mia nya tadi ngasai diri nyau lelembut ba tut payang patung tadi nyau lemi dipati papan punggung munyi jaku orang tempap iya ga pengaruh taring aku ke ditangkin iya nya tadi. Sepi iya bisi nginsur lempung ramu nya desan iya. Amat bisa pengaruh ubau nya weh. Kelama lama tadi nyau semak sesemak ga rumah. Ari maya nya sigi udah ngalih. Nyadi bini Labuk iya ke benama Muri benung muat padi ke dijembi iya da tanjung. Iya baru nepu padi iya ke ba perampan nya tadi ngagai baka iya ke semak iya dia. Iya ke bediri megai chapan nya tadi belakang iya muak ke ujung tanju kin. Jalai iya nadai meda utai tunga ngagai mua rumah tau ke ujung tanju sida iya. Udah iya ngelikup ke perampan ke kena iya nyembi tauka ngerekai ke padi nya tadi, iya luka ngawa padi nya ngena chapan sebedau nepu nya ngagai baka. Benung iya ke nanggung padi dalam chapan nya lalu deka nyiuh ke nya ngagai baka dia dian tadi tak ninga serap enggau redup kaki orang bejalai mansa ujung tanju. Muri nya tadi lalu malik iya ngagai tunga munyi redup enggau serap kaki orang ke bejalai tadi. Chapan ke penuh laban padi nya agi mengkang ba jari iya lalu bedau disiuh ke ngagai baka. Sekali mih ata meda orang ngesan perekas kayu. Nyuna da peda pala orang nya kena lindung perekas kayu nya. Laban iya kena kala meda utai baka nya. Dia dia muri tak pengabis iya kenyin ati uma takut. Tang antu meh nya ku iya. Kena berasai iya pan lalu ngelengka kechapan padi nya tadi ba perampan iya dia. Iya perlu tabun-tabun kenu iya tama ke dalam rumah sambil rerauh madah ka antu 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 ku iya. Tang maya nya orang nadai entu mayuh dalam rumah. Tebal agi orang ke maya nya agi turun sebelah tanah deh. Nya alai nadai mayuh meh orang ninga muri ke megau ri nya tadi. Nyadi bala sida ke nembiak ke chapuh bemain ba ruai lalu rari memegang tama ke bilik ninga muri tu madah ke bisi antu. Aaa nyau ngenang ubau ke ngesan perekas ramu nya tadi. Iya pan dini dia nemu muri tu ke megau orang. Nyu kelama de nya iya penyeratai. Ba ujung tanju tuba. Datai iya dia, iya lalu ngempaska perekas ramu nya tadi ba tanah ba ujung tanju nya dia. Tuba maya nya benung ngelalin kerungan semak mua pintu tanju. Dinga utai tak meredup ba ujung tanju dia tuba lalu merening kin. Dia iya meda ubau bediri semak perekas ramu ke baru udah diempas pia ba tanah nya tadi. Tanah ka iya kenyit tuba ku jerita weh. Dalam ati iya din, iya nadai sekali-kali arap ke ubau nya ulih ngesan ramu ngemayuh nya. Tuba lalu bediri ba mua pintu tanju lalu merening ngagai ujung tanju kin laban deka nentu ke orang nya amat ubau tauka ukai. Lama tubau enda kesap enda munyi merening kin. Au. Lama tuba merening ngagai ubau ke bediri da tanah nya tadi. Mata iya enda ngesap laban iya ka beratika amat ke enda orang nya ubau iya ke ngesan ramu nya tadi. Udah nya kelama-lama nya tadi iya ke merening ubau endang sigi mengkang bediri tetegir din semak ramu nya. Dia tuba lalu ngangau ari mua tanju iya. Apo deh nya ga rubau? Ku tuba nyapa ari mua pintu tanju nya tadi. Aaa au aku metu aya baru datai ari babas ari munggu pengansah din ngambi ramu tu. Pia ku ubau nyaut. Tuba nyenda nemu bejaku agi. Udah meda meda pemayuh ramu iya keresan ubau nya tadi. Semina utai ke disebut iya udah nya mah tak ngangau ngasuh nama nya ngasuh ubau nya niki ke rumah. Balik tuba ke puting setak ke ulu kin dia iya meda orang tadi ti nyu begau. Dia tuba tu lalu berunding iya nama utai ke deka megau ku iya. Nadai siku orang ayan ba ruai. Lebuh muri ke megau orang tadi dia tuba tu nadai ninga. Nya alai iya nya enda nemu utai ti ku muri ke megau orang madah kantu. Entah. Diri enda kini iya maya nya. Lungga seruai empulu tu sama da bilik. Au. Udah ke dikangau ke tuba niki nyin tadi ubau perlu niki ari tangga tanyu lalu mansang ngagai uhh tuba. Iya pan lalu nudok kediri nunga tuba dia. Tuba pun lalu ngetu. Ga ke pengawa iya ke ngelalin kerungan nya tadi seduai iya ubau perlu berandau sambil nginsap daun kirai seduai iya. Taja pan tuba tu kekadang bendar deka nukik ubau deh. Meda iya ulih ngesan ramu bangat ngemayuh nya tadi tang ubau sigi enda tentu ka madah. Seduai iya lansam sama udah bisi mimpi dipadah kantu. Enda bangat nyeritaka pengaruh ke udah dikembuan seduai iya udah dibun seduai iya. Udah seduai iya gawa ila ngintu pengaruh nya baru seduai iya tau madah ngagai orang bukai. Enti seduai iya ka au nya ku nya ti enggai enda ibuh meh pasal pengaruh ke ulih seduai nya tadi. Meda ubau tu tak lekat-lekat lebuh ke ditanya iya dia tuba pan lalu enggai agi ga kiruh tau nanya ke pasal pengering ubau nya tadi. Semina iya nanya ke dini alai nibung seduai lansam. Oi dia meh seduai aya sama sama bentudi kami tiga tadi angkat ari munggu pengansah nyin. Tang ka seduai bisi ngetu kini pia ku ubau. Madah kaya iya tuba. Ya. Jalai ba tusun ti ke 124 tu naka tu dulu ga kitai ninga ke tu au. Udah tu kitai ninga ke bekeni ga lansam seruai nibung tu iya ke agi dudi nya tadi. Uhh bisi ngetu enda ke seruai iya enda nemu kitai. Jalai kita anak-anak ninga ke tusun iya ti ke 125 uhh 125 nyila lalu maya nya jangka ka ku gawai kitai nyu semak sesemak iya entu kita nya bisi kita mantai ka pengaruh neh uhh ka ngintu pengaruh kita maya nya ila anak anak dintu meh. Enggai ku utai nya sabau au enda sidi enda asi munyi ku orang ti kita agi arap enda ku utai nya. Ok naka tu kitai begulai ka sekali tu ba cherita empulu kitai tu. Puak dulu aku ya nganti kitai ke betemu baru. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala ngau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal mata tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. panjai kita.